Aro ia Gambegre-o bilsi 20 ong·jok MLA Saleng S Sangma ong·a. Uan bilsi 20 MLA ong·e dongon chingni Gambegre area jor gimikko mamung develop-rangkoba nikna gita chinga man·ja. Aro dingtang dingtang cholrangkoba dake on·na gita man·ja. Number 1, uan education-ni, uan school building-rangba poraichakgiparangnaba dongja. Aro mingsa ong·jok rama jal·angrangba dongja. Bilsi 20 bilongen chinga ia Gambegre songdong a·sapa Gambegre block-ni area-o songdonggiparang bilongen kosto ong·e duk man·e chinga janggi tangaha. Indiba gipin gipin area-ni manderangde beben chingni bilsi 20 ia duko aro chingni opposition-o donganiko haida saobade bilsi 1 ba bilsi 2 gita ong·niknaba donga. Indiba chingade aro anga an·tang manchade bilsi 20 ia mamung develop-koba man·jaha. Uni gimin anga an·tangba da·alo state ka·e niaha. O beben, da·o madam Chandeko ia Gambegreona manderang kakket nangrime mele·e ku·mongemina vote-ko on·genchimode, CM-ko rimba gita cha·chong ong·gen inemina anga an·tangba gisiko chanchiaha. Aro beben da·alo chingona CM-ni jikgipa ong·ani gimin, aro bia man·genchimode, CM-ni je dake develop ka·na man·a uandake chingni Gambegreba ka·gen ine bia an·tangba ku·rachakenga aro ka·ba ka·gen. Ini gimin angni ka·sara ma·gipa pagiparang, an·chingde ian pakde mamung chanchia agre, mamung jaja agre, an·chingde ruling-na dakna gita nangenga. Maina ruling party-rangsa an·chingni songna nokna dingtang dingtang develop-rangkoba ra·bana gita man·a. Da·ode opposition-na an·ching dakgenchimode, opposition-o dongnagipa manderangna dakgenchimode, da·alo an·chingni songa nokaba uan apsan dake namdapaniko man·jawa. Da·alo anga party-ko ge·gni ge·gittam party-rangko aganatna gita sikenga. Da·o TMC party aro uan BJP party aro Congress party, iarangde man·genchimomangba uan opposition-on dongaigen. Da·alo an·ching nikna gita man·enga, da·o Meghalaya government-ko rikenggipa aro chalaigipade NPP party-in ong·a, aro uan da·oba ruling-ba ong·enga. Uni gimin angni ka·sara ma·gipa pagiparang, ia Gambegre jolo songdonggipa a·chapa pilak angni ripengskarang, an·ching ian pakde name chanchie, an·chingba bilsi 20 opposition-o dongjok. Ini gimin an·chingba da·alde dingtang ja·kuko de·e NPP party-na an·chingba chakrimaniko aro ku·monganiko on·emina an·ching kam ka·na gita nanggen. Maina ianosa an·chingni songna nokna develop-rangko ra·bana gita man·gen. Da·o gita bang·a songrangon, bang·a gittimrangon an·ching ia Gambegreni area-o songdonggipa songrangode, badiaba songrangode skul nok drakjok, badobade ka·chaknan press dance-rangan dongja, badiaba songrangode rama jal·angrang dongkuja, aro dingtang dingtang neng·nikanirang bang·a. Aganode uan video-rangba agre ro·dokagen. Uni gimin anga ia develop-rangkode chinga Gambegre songdonggipa gimikan uia. Uni gimin an·chingde ian pakde change ka·na, ruling party-na, Madam Chandena, NPP party-na an·ching kam ka·e nina ine anga sakantikon ku·monge aro angni ku·monganiko on·e angade iarangko agane na·simang sakantiko mol·molna gita sikenga. Haida sabarang chanchinaba donga, biade NPP-na nigi nigi support ka·enga aro bia indake NPP-ni gita aganenga ine haida sabarangde namnikjanaba donga. Ka·sapae comment-rangko sera bera ka·pajachina, sakantiko mol·molatenga, maina uade democracy-sa, an·tangtangni namnikana, an·tangtangni candidate-na chakna gita man·aia. Indiba angni uan mol·molanide, da·alo ruling ong·gipana kam ka·na ine anga sakantikon ku·monge angni agananiko kan·dike, na·simang sakantikon nisoanina mitela.